E lelei le Atua. Taimi uma, God is good. All the time. Faasaga lea i lou tuaoi ma e fai i ai, o au o le vine moni. Faatalofa, faafeiloai, faatalofa, faafeiloai ma e fai i ai, o au foi o le vine moni. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo le paia maualuga o le tatou mafutaga nei. E muamua ona ou faatulou aua le tupua ma ona tapuafanua, malae foi ma ona leo malae. Le paia nei o Vaitele aua le afioaga o Faleata ma ona gafa. Afio ai Toi ma Tulaga, alaalatai ai Faleupolu o Tofiga, tainane le afio o le Tama a le Fale ia Mataia, tulouna ia. Faapai atu le agaga faaaloalo i mamalu faale-Talalelei aua le susu o lau susuga i le Toeaina, Taitai o le Sauniga, lau susuga Reverend Iosefa Afatiti ma le faletua. Faatulou atu foi i lau susuga i le Tama o le Galuega o le tatou Ekalesia nei i Vaitele, o le toala faaautama o le tatou faamoemoe lenei o le 13 aso mo le Kerisimasi. Lau susuga Reverend Muao Fagasua Sua ma le faletua, le paia maualuga o le Ekalesia i Vaitele nei, susuga i Aoao Fesoasoani, susuga i alii Aoao, Tiakono ma le tatou Ekalesia i ona tulaga faalupe i matafale e fia. Ou te ofo alofa atu foi ma faatalofa atu i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, fatafaitaulaga uma, faafeagaiga taulagi ma outou faletua, mai punavai eseese po o tovine eseese a le tatou atunuu. Momoli atu foi le faatalofa i tama ma tina matutua o taulaga ola ua afu le latou soifua malolo manumalo o le tatou Ekalesia uma ua tatou mafuta i lenei aso. Faafeagaiga taulagi i so o se fatafaitaulaga. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Faatalofa atu foi i le paia o le tatou Malo, afio mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa ma lou faletua, nisi foi o sui usufono mamalu o le Palemene, Minisita, Minisita Lagolago. Ou te faatalofa atu foi i le paia maualuga o le atunuu Samoa ua afifio mai ma tala mai ao i lenei afiafi, paia i Tapaau ma Aiga, tainane Faleupolu o Tofiga. Le maimoa tapuai mai a Samoa i upega tafailagi, paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatalofa atu foi i le tatou Matagaluega o Leoleo, o lea ua tai matamua lenei afiafi, lau Afioga i le Komesina, Komesina Lagolago. I also acknowledge our presence of our partnership from Australia and all our overseas member. Thank you for coming tonight. E le o toe po malae i le faafofoga tapuai mai a Samoa i lenei fatu na toto 28 tausaga talu ai. O se faamoemoe na fauao faupo, e le na asaina le gasu o le taeao. Le afio o le susuga i le faafeagaiga taulagi ia Susuga ia Faitala Talapusi. E le gata i lea, faaauauina mai le susuga ia Tuu Fomai Lafaialii. A ua oo mai le pasiga o lenei atinae ma lenei sauniga taua e le susuga ia Muao Fagasua Sua ma le faletua ma le Ekalesia. A tatou toe manatu ma tatū le too ma tepa i le ata, ua 28 tausaga talu ona tupu lauolaola lenei fatu na toto. Ma e molimau uma le atunuu atoa i tausaga uma o lenei 28 tausaga, e le i mapu pe gase le fatu na toto i inei i le Ekalesia lenei. Ua ola lauusiusi ma ola tatupu lelei, ma ua tatou vaaia pea fua vaaia matagofie mai lea tausaga ma lea tausaga. O le 13 aso o pesepesega a le Ekalesia EFKS i Vaitele Uta nei, na mua i malae ma mua i malae i polokalame faapenei mo le atunuu. O nei polokalame uma ua aoga tele e tapena ai i aai o finagalo e faatalitali ai lo tatou faamanatuina o le fanau mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Taofi foi ua lava le upu folafola o le afiafi lenei, to matauina ai tatou i le upu e manavaolaina ai Samoa i lenei 28 tausaga. O le feau atoa o le talalelei i lenei afiafi e mafua ona o tatou faamanatuina pea o le fanau mai lea o le Faaola. O le mafuaaga o le faamoemoe faapenei, ina ia o tatou manatua pea ma lagolago logo puialii ma tātātuli o Samoa ua tasi i le atunuu faakerisiano, e faavae i le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. O le 13 aso o pesepesega o le Kerisimasi ua momoli mai ai se feau faamanatu mo le toatele o tatou Samoa. E taua lo tatou tutu faatasi, tiga faatasi, mafuta faatasi ma fusi mea uma o le alofa. Aisea? E le faigofie le tausaga lenei mo le tatou atunuu. E tasi lenei o tausaga ua faamaumau talafaasolopito, e le i sologa lelei le faigamalaga a Samoa mai le uluai masina e oo mai i le taimi lenei. E fai o finauga faapolokiki, a o faalavelave matuia ma faalavelave tatou te le manaomia ua aafia ai si o tatou atunuu. Tele o le sauaina, fasioti tagata, amio mataga, fualaau faasaina. O mafutaga faapenei e tatau ona faataua e Samoa atoa aemaise le tatou Malo. Mafutaga faapenei tatou te omai faatasi uma ai o le mafutaga faaleaiga. Tatou te omai ai e manatunatu i le olaga na fofoa e o tatou matua. O le a lea? O le Atua e faavae ai si o tatou atunuu. Ma o le Atua tatou te maua ai foi le ala, upu moni ma le ola, ina ia o tatou maua ai pea le talitonuga e faavavau ma maua ai se Samoa filemu, se Samoa manuia, aemaise se Samoa nofo fealofani. E avea lenei laolao taua e fai ai lou leo, fai ma fofoga taumomoli o le tatou faigamalo i le Pulega Malo Faatauagai, paia o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Palemene o Samoa, tainane le Palemia ma le Kapeneta, tainane le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. E momoli atu ai lo matou agaga faafetai tele i lo outou lava onosai i lenei 28 tausaga. E le i i ai se taimi na tatou faasoa ai, a o le tautinoga a le Vaega Faaupufai, tatou tapena mo le isi Kerisimasi pe a aulia le ola ma le malosi. O le a aumai le lagolago a le tatou Malo i polokalame faapenei. Aisea? E taua le aputiputi o tupulaga lalovaoa o taimi faapenei, e te fesili ai le tina ma le tama po o fea lou atalii, o fea lou afafine i taimi faapenei, tatou te omai ai e tautau le toe afio mai o le tatou Alii Faaola. O le Atua na valoia e o tatou matua, o le Atua ua tatou talitonu i ai, po o a fevesiaiga o le lalolagi nei, o a foi galuega fita ma faigata, fai mai le Atua, o lau amo e mama ia. Avea ai lenei avanoa taua e momoli atu ai moomooga alofa, faamanuiaga a le tatou Malo ma le Faigamalo i lau Susuga i le Faafeagaiga Taulagi, aemaise le faletua ma le tatou Ekalesia, tatou taupuleola i le alofa ma le agalelei o le Atua aua le faamoemoe mo le lumanai. Avea atu ai foi lenei avanoa e momoli atu ai le faafetai tele ia i latou uma o lagolago, Ekalesia uma, sponsors, aemaise le tatou TV tasi. Ia, faamalo pea outou fatafata aua le sponsor ina o le tatou polokalame. Faaiu sa matou tala faapea, o le afio mai ma tala mai ao o le Matagaluega o Leoleo, taulamua pe fai le sao ia Manuvao. E le gata ina puipui le saogalemu o le atunuu, ia ae lelei foi a latou pesepesega, faatofimalie ai ni mea o faaletonu i le tatou atunuu. Faaiu lea ma se leo faapea, foaiina e le tatou Malo se fesoasoani mo lau susuga i le faafeagaiga taulagi ma le faletua ma le tatou Ekalesia e amata ai le faitaulaga o le tuufaatasi o le galulue faatasi o le tatou Malo ma le tatou Ekalesia mo polokalame o le tausaga fou, foaiina atu ai le $20,000. Ia, alofa maia le Atua pulepuletetele i taualumaga ma faamoemoega o lenei afiafi, a taape, taape a fatuati, tupepe le taumanuula ma talimau i gafo i gataifale aua outou faiva alofilima, ina ia leo lelei pea aufaipese uma o le a gasolo mai aua le faamanatuina o le 13 aso o le tatou Ekalesia. Ou te faasilasila aloaia atu ai, ua tatala aloaia nei le amataga o le tatou 13 aso pesepesega mo le Kerisimasi. Manuia Kerisimasi ma le tausaga fou. Soifua ma ia manuia.